Пробитие. Есть пробитие. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Рикошет. Попадание. Попадание. Пробитие. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Рикошет. Танк уничтожен.